Powiatowo-gminne obchody Święta Niepodległości w tym roku odbyły się w Głuszycy. Główna część obchodów miała miejsce w Głuszyckim Centrum Kultury. Jako pierwsi na scenie zaprezentowali się laureaci gminnego konkursu na pieśń patriotyczną. Jesteśmy Polkami Polakiem, dziewczynką fajnym chłopakiem. Kochamy Polskę z całej siły, chcemy być tu. W uroczystości uczestniczyli mieszkańcy, powiatowi radni, przedstawiciele kościoła i służb mundurowych, a zarząd powiatu wałbrzyskiego reprezentował starosta Jacek Cichura. Dla takich chwil warto żyć. Musimy pamiętać o refleksji tych wydarzeń, dzięki którym możemy spokojnie czuć się bezpiecznie w wolnej Polsce. No cóż, cieszymy się, że na ziemi głuszyckiej w powiecie wałbrzyskim możemy spotkać się i wspólnie świętować, wspominać tamte wydarzenia. Jestem niezmiernie dumny, że dzisiaj mogę gościć w naszym regionie, który ma wyjątkową historię. Dzisiaj myślę, że jedno z najważniejszych świąt w przeciągu całego roku, święto odzyskania niepodległości. W tym roku wspólnie z powiatem wałbrzyskim. Kumulacja różnego rodzaju wydarzeń, które miały miejsce w Głuszycy, w Centrum Kultury Miejska Biblioteka Publiczna. Rozpoczniemy nagrodzeniem najmłodszych uczestników konkursu pieśni patriotycznej, a potem wzorem tradycji z poprzedniego roku wspólnie pośpiewamy z mieszkańcami i przybyłymi gośćmi pieśni patriotyczne. Dzięki. W ramach Dolnośląskiej Stolicy Kultury odbył się koncert pieśni patriotycznych zatytułowany Opowieści z pożółkłych pocztówek. Koncert poprowadził Robert Delegiewicz z towarzyszeniem zespołu Reaktywacja Band. W repertuarze znalazły się polskie piosenki z lat 20. i 30. XX wieku. Na zakończenie obecni na sali mieszkańcy włączyli się do wspólnego śpiewania znanych i mniej popularnych piosenek i pieśni patriotycznych.